La Loire est l'un des derniers fleuves libres d'Europe, de ceux qui n'ont pas été fortement canalisés par l'homme. D'une saison à l'autre, la Loire impose à ses habitants les pulsations de ses crues et les mouvements de son lit. Comment les plantes et les animaux s'adaptent-ils à ces variations? Comment font-ils face aux inondations ou à la sécheresse? La Loire, fleuve libre et vivant, révèle l'un des visages de la France sauvage. En cette fin d'hiver, la Loire sort de son lit. Elle envahit la campagne. Les pluies de la saison ont provoqué sa crue. Au nord d'Angers, des plaines sont soumises aux variations du fleuve et de ses affluents. Ce sont les basses vallées angevines. Ces prairies inondables sont riches en ressources alimentaires. Elles accueillent une grande diversité d'espèces. Pour les animaux aquatiques, la crue n'est pas un problème. Rien n'empêche le grand cormoran de pêcher, ni le ragondin de nager. En mars, les températures grimpent et la chaleur stimule les amours des carpes. Dans les prairies submergées, les poissons tournent, dansent et pondent. Les femelles libèrent des milliers d'œufs qui s'accrochent aux herbes des prés. La carpe est une proie trop grosse pour l'aigrette ou le héron. Elle peut atteindre 30 kg pour 1 mètre de long. Au début du printemps, les basses vallées angevines sont une escale de choix pour les oiseaux migrateurs. Ce petit échassier arrive d'Afrique pour rejoindre le nord de l'Europe, la Hollande mais aussi l'Islande. C'est la barge à queue noire. Déjà en costume nuptial, le mâle est plus roux que la femelle. Haute sur pattes, la barge à queue noire est munie d'un long bec souple qui lui permet de sonder le sol pour s'alimenter. Ces oiseaux évoluant en groupe s'influencent les uns les autres. Dès que l'un d'eux s'affole, tous s'envolent. Sur les rives du Loiret, à la confluence de la Loire, les perce-neige fleurissent. Leurs petites cloches blanches sonnent la fin de l'hiver. Blanc comme neige, lui aussi,
Le cygne est le plus lourd oiseau volant d'Europe. Son poids dépasse les 20 kilos. C'est aussi le volatile qui porte le plus grand nombre de plumes. 25 000, dont près de 20 000 sur son immense cou. Le cygne ne se nourrit que de végétaux, mais avec le courant, encore faut-il les attraper. Sous les pattes de l'oiseau blanc, un autre univers s'étend. Dans la partie lente du fleuve, les poissons n'ont pas à lutter contre le courant. Ils sont ronds, comme les brèmes ou les carpes. Le monde des poissons est extrêmement diversifié. Gardons, goujons, cendres, truites, barbeaux, mais aussi des migrateurs comme les saumons, les anguilles ou les lamproies. La Loire révèle la richesse de son univers sous-marin. Certains poissons nagent en banc serré pour échapper aux prédateurs. Leur multitude les rend plus difficiles à distinguer et à attraper. Dans l'ombre de la berge, un redoutable carnassier veille. Le brochet chasse en embuscade. Il est très rapide, mais sur de courtes distances. Si une proie passe à sa portée, il bondit à près de 50 km/h. Sa mâchoire extensible fait le reste. Les eaux de la Loire apportent avec le courant des éléments nutritifs qui enrichissent le sol de la prairie. Dans les basses vallées angevines, une plante rare aime avoir le pied dans l'eau. Les motifs de ses pétales sont uniques. La fritillère pintade est une fleur à carreaux. Elle ne pousse que là où le fleuve est encore libre de déborder. En avril, un rapace aux allures de bandit masqué survole son territoire. Le printemps avance et les eaux de la Loire ont baissé. C'est la pulsation naturelle du grand fleuve, comme une respiration régulière au fil des saisons. Cette vitalité sauvage, la Loire la doit aux protecteurs de l'environnement qui l'ont préservée d'aménagements inutiles et se sont mobilisés contre les barrages. Le balbuzard pêcheur est un des symboles de cette reconquête de la nature. Il avait disparu de France continentale, totalement éradiqué par l'homme.
puis il est revenu naturellement près de la Loire. Cet oiseau de proie est un original. Il ne se nourrit que de poissons. Sa méthode, le vol stationnaire, le piqué vertigineux, puis le plongeon, fulgurant. En mai, une drôle de neige tombe sur la forêt riveraine. Le peuplier noir lâche ses graines cotonneuses, livrant au hasard des vents l'avenir de son espèce. Transportées par le courant, les graines voyagent vers les terres d'accueil où elles pourront germer. Le peuplier noir ne subsiste naturellement qu'au bord des fleuves libres. Il participe au formidable rôle d'épuration de l'eau par la forêt riveraine, nécessaire aux animaux comme aux hommes. Car les racines de tous ces végétaux filtrent l'eau de la Loire. Sous les arbres, les bras morts du fleuve grouillent d'une vie discrète. En surface, glisse un gracieux patineur, le géris. Les pattes de cette punaise sont imprégnées d'une huile qui lui permet de flotter sans percer le film de l'eau. Le géris passe une partie de son temps à la toilette. Ses antennes et sa trompe sont des instruments précieux. Il doit les entretenir. D'autres insectes aquatiques font des tours de manège. Le girin est un coléoptère, comme la coccinelle. Ses tourniquets incessants lui permettent de se nourrir en balayant la surface. Les yeux du girin sont divisés en deux. Il peut regarder sous l'eau tout en surveillant l'extérieur. Géris et girin patrouillent en permanence dans les bras morts du fleuve. Arrachés par d'anciennes crues, les arbres tombés au sol ont gardé leur vitalité. Quelle que soit leur position, ils continuent à se développer en prenant des formes de chandeliers.
Dans les sous-bois, les fleurs poussent sur le terrain stable des berges. La lierre doit son nom à son parfum d'ail. Cousines de l'ortie blanche, les labiers déploient leurs pétales sophistiqués. Aussi frétillant qu'un gardon, un mammifère dynamique ondule entre la terre et l'eau. C'est une espèce rare, autrefois persécutée par les hommes, aujourd'hui protégée. La loutre fait son retour dans le grand fleuve. Elle se montre même en plein jour, comme si elle offrait aux humains une marque de confiance nouvelle. Avec la loutre, la Loire prend toute sa dimension sauvage. La loutre est une pro et elle a les crocs. Ses pattes palmées sont munies de griffes assez pointues pour retenir le poisson glissant. Ses dents tranchantes, situées en arrière de sa gueule, l'obligent à mastiquer sa proie en la saisissant par le côté. Après la baignade, le bain de sable. En se séchant, la loutre entretient sa précieuse fourrure. Elle a peu de graisse et ne doit compter que sur son poil pour rester au chaud. Se poudrer dans le sable est un vrai plaisir. Fin mai, la Loire se métamorphose à nouveau. Une crue tardive gonfle le fleuve. En 2 jours, le niveau des eaux monte de plus d'1 mètre et le débit peut passer de 350 à plus de 4000 mètres cubes à la seconde. Les animaux terrestres ont intérêt à se mettre au sec. Mais d'où peut venir tant d'eau? Principalement des fortes pluies. Les petits ruisseaux font de grandes rivières qui se rejoignent et forment désormais un fleuve puissant, comme ici, en aval de la confluence de la Loire avec l'Allier. Réinvestis par les eaux, les différents bras palpitent et se ramifient comme les veines d'un géant dans un labyrinthe végétal. La Loire évoque alors l'Amazone, le plus grand des fleuves sauvages.
Les crues déplacent des minéraux et des matières organiques. Elles font migrer le sable, les galets et les troncs d'arbres. Suivant la pente, le fleuve accélère ou ralentit. Il dépose ses alluvions ici pour former un îlot, alors qu'ailleurs, il en emporte un autre. Le paysage s'anime sous ses pulsions. Dans la jungle des grands fonds, le brochet se tient à l'affût. C'est le maître des lieux, le super prédateur du fleuve. Il connaît les moindres recoins de la Loire et il ne craint personne, si ce n'est l'homme. Retour aux basses vallées angevines. Le plancher des vaches est à nouveau inondé. Les mouettes sont comme chez elles, et le territoire du brochet s'est nettement agrandi. Juste au-dessus de la zone inondable, un oiseau discret se déplace à couvert sous la végétation. Pour le râle des genêts, c'est la période des amours. Et le mâle oublie sa timidité. Il doit se faire remarquer par une femelle. Mais pour l'instant, il n'a pas beaucoup de succès. Le râle des genêts est l'un des oiseaux les plus menacés d'Europe. L'emploi des pesticides et la disparition des prairies de fauche détruisent son habitat. Sa population dans les basses vallées angevines est la plus occidentale d'Europe. C'est aussi la plus importante de France. Dans tout fleuve, il y a des concours de pêche. Parmi les participants, quelques aigrettes et beaucoup de hérons cendrés. Leur nombre inhabituel prouve la richesse de l'endroit, car le plus souvent, les grands échassiers défendent jalousement leur terrain d'alimentation. Les candidats pêcheurs gardent leurs réflexes. Ils ont l'agressivité à fleur de plume. Le héron cendré est un duelliste obstiné. Et l'intimidation fait partie du jeu. Elle suffit souvent à décourager l'adversaire.
Au mois de juin, tout près d'Orléans, le Loiret offre un festival d'art floral. La renoncule aquatique est adaptée aux parties rapides des cours d'eau. Ses longues feuilles effilées ne sont pas emportées par le courant. Elles ondulent telle la chevelure du fleuve. Un seul végétal peut créer un écosystème particulier. Les colverts, les cygnes et les foulques en profitent. En explorant les tapis de renoncules, ils se nourrissent de végétaux ou d'insectes aquatiques. L'endroit est paradisiaque. Les cygnes entament d'une valse mécanique et majestueuse. Ils paradent au paradis. Toujours vive et enjouée, la loutre plonge à proximité de son terrier. Elle pagaie avec ses pattes palmées, sa queue mobile lui sert de gouvernail. La loutre possède un territoire de plusieurs kilomètres carrés, qu'elle parcourt constamment, à terre comme sous l'eau. Elle revient vers le bras principal du fleuve. Fin juin, les eaux ont à nouveau baissé. Au-dessus du terrier de la loutre, dans la zone la plus haute de la forêt riveraine, des chênes dominent le fleuve. Ces arbres attirent le plus grand des insectes européens, le lucane cerf-volant. Ce coléoptère est un vrai titan. Il mesure jusqu'à 8 cm. Le mâle est armé de mandibules semblables au bois du cerf. La larve du lucane cerf-volant se développe dans les vieux bois pourrissants. L'insecte est la proie de nombreux oiseaux. Perché sur un arbre mort, un jeune coucou déguste son repas. C'est un des rares oiseaux capables de manger des chenilles urticantes,
mais leurs poils se fichent dans la peau de son estomac. Lorsque cette peau est tapissée de poils, il la recrache et elle se renouvelle. Le coucou change d'estomac. L'été s'avance, les températures montent, les eaux se retirent. Les milliers de tonnes de sable charriées par la Loire pendant la crue émergent de son lit. À nouveau, le fleuve se fait l'architecte du paysage. Il sculpte un nouveau décor, composé de plages, de falaises et de déserts. Des cordons de peupliers noirs épousent les courbes de la Loire, campés sur les hauteurs des alluvions. D'une saison à l'autre, l'eau creuse et rogne les berges. Des pans entiers s'écroulent, créant des falaises hautes parfois de plus de 10 mètres. Ces matériaux alimentent ainsi le fleuve. En juillet, sous le soleil de l'été, les zones dégagées par la descente des eaux deviennent vite de petits déserts, arides et brûlants. Pour la sterne Pierre Garin, les plages de la Loire sont semblables à celles du bord de mer. C'est sur ces alluvions minérales que l'oiseau pond et couve ses œufs. En créant des îles, les mouvements du fleuve offrent aux sternes un site de nidification protecteur, à l'écart des prédateurs. La Loire est le seul fleuve en France à accueillir cette espèce sur une grande partie de son cours. Comme le balbuzard, la sterne repère sa proie en vol, puis plonge pour l'attraper. Avant d'avaler un poisson, elle le retourne tête la première pour éviter d'être piquée par les arêtes des nageoires. Non loin des sternes, le petit gravelot marche comme un jouet mécanique. Il est bien décidé à défendre sa place au soleil. Les bons sites de ponte sont rares. La bergeronnette grise chasse les insectes au bord de l'eau, indifférente aux querelles des autres espèces. Plus petite que la sterne Pierre Garin, la sterne naine porte un bec jaune.
le couple bâtit son nid. Ou plutôt, il fait son trou, rudimentaire, où la femelle déposera ses œufs. Patiente, la sterne peut déplacer chaque grain de sable pour se préparer un nid douillet. Tous ces oiseaux sont adaptés au changement du fleuve. Si une crue subite emportait leur couvée, ils recommenceraient à nicher une fois les eaux redescendues. En août, sur les bancs de sable à peine découverts, des plantes pionnières partent à la conquête de ce nouveau monde. Peu à peu, le minéral se végétalise. Les fleurs qui colonisent ces petits déserts sont parfois très rares. L'herbe de Saint-Roch n'existe quasiment que sur les bords de Loire. Ces plantes fragiles seront peut-être balayées par de prochaines crues. La conquête prendra du temps. Au pied des plantes pionnières, de mini-prédateurs se cachent dans le mini-désert. La lycose est une araignée qui ne construit pas de toile. Elle possède 8 yeux, chasse à l'affût et vit dans un terrier. Le pompile creuse lui aussi sa maison dans le sable. Cet insecte de la famille des guêpes est un travailleur acharné. Son terrier lui servira à enfouir une proie pour nourrir ses larves. Progressivement, les plantes pionnières donnent des couleurs aux bancs de sable. Des butineurs se gavent de nectar et de pollen, fécondent les fleurs et animent les berges de leur bourdonnement. Mais certaines plantes se développent trop vite et trop bien. Derrière sa jolie fleur jaune, la jussie cache un tempérament de conquérante. C'est ce qu'on appelle une espèce invasive. Elle bouleverse les écosystèmes locaux. L'homme l'a importée d'Amérique du Sud. Aujourd'hui, la jussie se répand à toute vitesse, comme une crue végétale, une inondation de verdure. Elle accapare la lumière et son expansion peut rapidement étouffer tout un bras du fleuve.
Encore épargnés par l'invasion de la Jussie, quelques graines de peupliers ont trouvé leur terre d'accueil. De futurs arbres poussent sur les alluvions. Leur avenir dépend des mouvements du fleuve. Auront-ils le temps de fixer leurs racines ? Les arbres sont le stade ultime de la végétalisation, la victoire de la terre sur l'eau. Au bord du fleuve, les saules et les peupliers sont imprégnés d'humidité. Leur bois est tendre, ils sont faciles à grignoter. Une famille de castors a élu domicile sur une berge de la Loire. Ce rongeur se nourrit de plantes aquatiques, de feuilles de saule, d'écorces et de rameaux. Contrairement à son cousin d'Amérique, le castor d'Europe construit rarement de grands barrages. Il préfère creuser son terrier au bord du fleuve. On le reconnaît à sa queue plate qui lui sert de palme à propulsion, comme celle d'une sirène. Autrefois disparue, l'espèce a été réintroduite. Petit à petit, le castor a su reconquérir les berges du fleuve sauvage. À la fin de l'été, la Loire asséchée s'est transformée en un fleuve de sable. Depuis des siècles, les alluvions de tous les cours d'eau poursuivent leur chemin jusqu'en bord de mer, où elles forment les plages du littoral. Même les côtes de France sont modelées par les fleuves libres. Avec plus de 1000 km de long, la Loire est le plus grand d'entre eux. En automne, les oiseaux migrateurs descendent vers le sud. La plupart des grands cormorans ira jusqu'en Espagne, mais certains resteront sur les bords de Loire pour profiter eux aussi des richesses du grand fleuve. Surgis des pays nordiques, d'autres grands oiseaux évoluent dans le ciel en un gracieux ballet de parachutistes.
En vol comme au sol, la grue cendrée danse et chante pour s'exprimer. Elle a besoin de rester en permanence en contact avec les siens. Avec son cou démesuré, la grue a les plus longues bronches du monde des oiseaux. Elle possède une véritable trompette dans le ventre. Pour les grues, les berges de la Loire ne sont qu'une étape vers le sud de l'Europe. Le ballet repartira en fanfare comme il est venu. Comme les oiseaux migrateurs, le fleuve est un lien. Entre la montagne où il trouve sa source et l'océan dans lequel il se jette, le fleuve est une artère de vie qui lie tous les écosystèmes. La Loire est un symbole exemplaire des victoires de la protection de la nature en France. Sa préservation a permis à ses habitants de survivre. Le castor, la loutre, la sterne et le peuplier noir en sont les témoins vivants. Tant qu'il restera libre, le fleuve en mouvement sculptera encore longtemps les plus beaux paysages de la France sauvage.